Nyo gala yang dipinjam, inyo gala yang diagih. Akibatnya apa? Ketika nyo mengaku nan punyo asli, sakonyo bawa, pusakonyo bawa, sang sako tak bawa dinyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada jo yang ganji akibat politik atau ingin dapat penghormatan ndak kabajalehan. Ada lo kemudian gara-gara sesuatu dan lain hal, atau kemudian diisi diagih sesuatu, maka ada lo orang Malako diagih gala dek orang Tampek Malako atau Tampek Manapek, diagihnya gala. Contohnya nyo Datuk Panjang, diagih gala Datuk Panjang dan putih atau nan hitam. Iko jadi masalah di belakang hari. Janganlah kalau kemudian ni namanya orang Malako, orang Manapek, inyo kapalonyo bataduh di payung awak, pungguangnya kena hujan. Artinya kalau inyo awak agih gala, maka aneh masalahnya. Ikolah yang terjadi selama ko. Karena di orang Malako minta gala, awak agih. Beko balik cerita Allah bina mau dia binalu. Orang nan punyo, dia orang nan diagih. Awak membagiah, orang nan diparagihan, nyo aku inyo yang asli. Inyo nan punyo gala. Ikulah konflik-konflik yang ada di Minangkabau yang kita atasi. Jangan gampang menumpangkan gala atau meminjamkan gala, magih gala ke orang Malako. Kalaupun kalau inyo pun teragak bagala, inyo bangun seorang, namanya bungo karangan, bungo bakarang, inyo buik seorang. Tapi sah jo suku dan kaum awak. Jo kaum awak ni tak pisah. Dan sampai lu masuk ranji. Ikulah konflik-konflik yang terjadi. Mungkin orang biak dulu niat karena hubungan elok, pergaulan elok, hanya gih aja. Tapi lama kalamuan, karena beberapa keturunannya kulah yang tak menyadari, inyo orang datang, inyo orang Malako, inyo gala yang dipinjam, inyo gala yang diagih. Akibatnya apa? Ketika inyo mengaku nan punyo asli, sakonyo bawa, pusakonyo bawa, sang sako tak bawa dinyo. Konflik tanah. Itu hati-hati. Gala di Minangkabau, gala datuk, gala penghulu, dak sembarangan. Harus alu aja patui. Lain di barihnya pahit makan. Itu harus jangan sadar, jangan gampang-gampang. Apalagi kemudian orang dak jale asalnya kemudian karena sesuatu diagih gala datuk. Padahal galanya gala sang sako loh. Atau kemudian seorang bako magih gala ke anak pisang. Iko boleh, tapi harus bajale-jale. Akibatnya apa? Kacau limbaga adat, kacau tatanan adat, termasuk si anak punya sako, jo pusako asli. Dak sederhana. Karena apa? Sako itu menyangkut pusako. Pusako itu kamanakan si jo harto pusako. Hati-hati magih gala ke orang Malako atau orang Manampek kawak, hati-hati. Allah lah yang lalu menjadi pelajaran di awak kini. Mencontoh kanan sudah, mambiak tuah kanan manang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.